Welcome back Guldeo. Tunya Tusim Isaidiu hi 2020 kuma release anakibol. Welcome home kiti India ho film ahin anala nalzing ahin Tusim hi ata hi. Iti kum hamwang akisunpon Maharashtra khopia Nagpur kiti muna hichithil hi anaso hi. Tusim hi na ngainom ding nalungsit ding naning seding nakida ading hitobang lomloma mihim phalo ana umjing ham na ti mai the ahi. Thusima hong ki panin Nagpura ho khat hi hong ki vet sai pasal khat hi electric department na tong hintin ama zong hin electric post chu simin a serial number asun lut pe ne hi hita chun achi ne hi le in khat hi gam thlathim tain aum tai hi chin hi in to ma in kom vela zong in omlo in khat le bo uma hin khodanga ko na chu agama gam thlat a hitai hi chi pa zong chun tui botola hi tui akipo hin a tui chu a bei tai in lang chu a zon phin aman zong om pen koma tui thum ding ati hi kot kha kom aga apha phar chun chapang ka git mi ka git hi azatan aman zong phati chan angai hli ne hi kining lo wachun hi chi kot kha chu hong khyongen pasal pa chu ipi achang hitam azo teng la in het diu a hi hichi zo wachun anuza kiti nu mai khat hi hong ki vet chen ama hi Nagpura school teacher khat ana hi ama hin ji anei wa ding hitan aziding pa hi muntanga na tong hi phone nga khyo ji hlon teng le aziding pa hen teacher chun ana pang ta hin nang na to ngai poi ati pe ji e chu teng le anu la pa zong hin zina nei ding a hitan teacher na to chu don data na ti pe ji e anu za wang hi miching ta hin ama kyang ta din ding a ti je chun teacher na to chu an hla de poi government langa konin census mishim na nei ding hin ama ho school hin mi ni an hleng do win anu za le ni ha hi ama ho school mina kona chi hlon ding a hi ni ha le anu za zong chun a kho hi a chun hlon tan in sungmi izan umam ti hi record abol pe hlone na hi khomin khat hi aumin hichi kho achun in kiti la om tapon amani zong hin kile ding ati hlon tai azo zo na chun in khat lin ta khat hi a hin mudo ki hlon tan gam la chun hichi in hi ama sapena pasal khat tui doma ana chi na in chu a hitai anu za le ni ha zong hichi in chun a chi hlon tan kot kha hi ha be ben a beng thronin mi na om lo waham atin asam ring thronin a hi ni han zong in luya hi ta ji a hi koima cha am lo wa hi tan te hungin kile ta hi te ati pe anu za na don budin hi chan ki hung ta nga khongai te din ken ga ko ki din ati ne kining lo wa chun go a hung zu ta na hi le amani zong a kot hlonding a hi pharin kot chu ha be ben a beng ing thronin hi le gel phalovin numei chapang khat hin kot a hin hong tai hichinu chu amel nunga chapang cha a hi jing wangin mau avop ta na hi anuza le ni ha zong chun a ki ho pi go tlone na hi le ama wang a thip be jingin amel chu a ki cha to hle jingin hi alol la ho zong chu a ki at pop na hi aum sau jingin anuza te ni hin adat mo hle jingin hi amanin zong to na anei hlontan namin ipi ham insungmi koi na om ham na cha chu ama sapen ha ole chadang zong na nei ham tin adong hlon ta na hi khatnu zong hin a hin don butan kamin prena a hi in sunga hin kanu a umin bola yong a umin chuting le ama pa zong kho me a hin ti tai anu zan zong adong kidin ama na ti chu na ji pa na sei na ham bola chu koi ham atin adong ki de bola chu ka inuwa so a hin ama hi na tonga buhon me hona pangji a hi ati pe tai achani thu aga adoki da hile prinan jong chawang chu kan nei ji in ahung do chom khat jo teng la kap jin athiki ji tawe ati pe ne hi anuza le ni ha chu alung dong che jing hlon tan thudang aga ado be a hile in sung langa kon chun te shepi khat hi ahung tan hi chi te shepi yong chun anuza te ni koma na do ding ho na do chai ta wa hile chi hlon tan atin asol do tai anuza te nin jong no mo asa hle jing thlonin amani zong ina kon chun hung pot do hlon ta na hi le lampi chun pasal khat hi ki to pi thlonin hi chi pa hi bola zong chun han hi wa chun anuza te ni chu ave in atha nom hle jinge
niha teni yong chu anagei hleng hlon tan a upa hin ha noin a noin anuza ta jong ki vop vop ta hin ati pe anuza wang chu alungel hin prena bo chum jing tan akisu kha na ho a hin a ho dan ho a hin chan ho zo se chu kidang asa wal chinga aman jong ni ha komin che hitin khat ve ga ve phamong mong hete ati pe ki din a hi niha na don pudin azipa to kina a azipan avo hete in te eini boi pi ding poi ati pe tai anuza wang alung athi hi be zengin niha koma avela atim tem jing phadin niha zong anomin ani hlonin hichilang mun chu anazon ki hlon tai gala konin bholan ahin mo chun atha nom hle zingin agana ganin hung hlai su zingin kot kha chu hung hon pe tai te sepi wang chun anuza te ni aga amu kit phat chun ki pamel apu hi be zingin hi amanin zong ahin tong kitan prena akimu hi be ahin tia hi le bolan jong adam poi ati pe tai hiche chun pasal khat a khaw mul thet thut jing gan sam ki tipa hi hung lut ta na hi ama hi te se pi chapa hi anuzan jong prena chu a khosa ten jingin te se pi ko ma chun prena naw ani a cha chu adama hina ma hin tia hi le gan sam a hin te se pi a hin aso ma yu chu hung ki khel la jingin gan sam jong lung hang ten a pot to jingi te se pin na don budin cha anei chom khat zuwin athiki tai ati pe ki de anuza te ni zong aking la zingin sot nom ta hlon lo je chun chiding ati hlon ta na hi scooty aga achut kai go hlona hi le go ahung zutan scooty zong akai thei tapoi te se pin zong hungom hlon ta di zingin go aphating le china win te ati pe bola wang atha nom hle zingin alung gel chuki mu theile tu awang ancha ka ki mo hitai ati mai thei hi lamdang aum lo je chun anuza le aloinu zong chu hichilai ina chun anom hlone ne hi go chula atang ta hi be jingin agi hlon angai tai bolan zong agi na diu rum chun apui to tan anuza le ni ha chu alung anom hi be jingin hi a upan la ni ha chu ahin phone jingin nihan zong zo seitan anuza te na kahung ge ding hi tai tu zan anati pe ki din hi hichi thu nihan aga seilai ta chu bola tui tha hong a hin aman zong azo se chu a hedo chet jingin atha nom hle jinge gan sam komin a che phin he o hichi nu mei te ni ho a pha hi be jinge a upa ko ma zong zo aga asin aloinu ina agi in ki sei hlone hichilai ina hi ahungo koi ma chan a het lo hin keizong nei sol zingin amani ruma ka che ding a hi atitai avela he o nei solin atin ataw tho jing wangin gan samin ana sol tapoi hiche chun bola zong lung na ta chun amit hli apul jingi akoma gan sam anu zong chun gan sam komen hita chu ati ting le sol jing jin a hi lova hele zam ki ding a hi nangin na pat do pia hi chulem ati pe tai goltio iga het diu chu gan sam le bola hi numeya lop kiti ho chu hin numei ki chep na dinga bu ade ji hlon hin anu zong hin hena sa a bol sa ji a hi zana chun anu za te ni zong a i mu thei te hi be jingin alung kim hlon hle jinge window lang chu avet veda hi le gan sam hin mithilong ham khat hi a hin kai a hi hichi chu anu zan zong amu pharin gu thimin ni ha chu seipin tu zan mata hi izam do ngai tai ati pe amanin jong te chepi gi na langa torchlight khat chu aki choi hlon tan gu thima chun azam do hlonin hi tolang a pha hlonin hoilang pen zot ding hi zong a helon tapun a thilmu chu ata ham ti chu a het nom je wa chun gan samin mi thilong akai na lang chun aga chi hlonin inneu khada hin aga lut hlon tai lai aga awa hlona hi le mi thilong anom lovin pasal khat hi anomin niha kyang hi a hin tu tai amani zong aki chawal jing hlonin hichilai ina kon chun hung zam do ki hlonin a hi niha kyang hin tu pa hi koidang ana hilo thusim i sei masat pen langwa electric department langa kona ana sol pau chu hin ama zong hi bola le gan samin ana hian a hi tai anuza te ni zong kichata chun azam zaming hlonin a hi le nala khat hi aki chul lut hlon tan a phone zong akile hlatan amu thei ta povin a hi niha phone chula room sunga chu a hin su milo hitan amani zong azam ji helon tapoi
gamla langa kon chun gamsa ho aham git ho ahin za hlona hi le akichawal jing hlonin thipe chan room sung mama chun ahung lut ki hlon tai zingka ahi pharin amani zong agana ganin po do payeng di ati hlon ta na hi anu zong chun gansam koma hichite ni khu dagamat loading ham zanayong chun apot do hlone ati pe tai hichi thu aza pharin gansam zong alung hang wal jingin agana gana chun anuza te ni chu adel thon ta na hi hatlanga konin bhola na hin delin anuza te ni on scooty achuna ki tol jing thonin lampi ma chu ase hle jingin bonhlu la hin agari hlon aw den tai bola le gansam jong chun anuza te ni chu khat gelin aman hlon ta na hi le anu chun gala konin a hin vein atha domin a han sel jingi anuza te nin jong kho a hin het kit phat hlonin indan sung khada hi anom hlona hi tai amani jong chun hoilai beba hamti chu a khol hlona hi le in noilanga chu room anasima hichilai room sunga chu umata na hi niha jong chun kot kha chu achumin nei hla do ovin atin a peng jing ina hi hiche chun bhola jong chu alung hanga hidan hintin tuisa hi bucket in a choin kot kha lang chu aga athia hi le niha jong chu tuisa chun aka jing ina hi nihan zong anat sa to alung nat to akichat to anuza ko machun nangzi ta hi chepu hi te ka ti le chi hi te na ti te ten tua hi chilai mona hi ithi den te thonding a hitai ati pe e hatlanga bhola wang hi atha awal jing a hitan tin avel chun gan sam ko ma nei soltan ati pe jing na hi te sepin jong bhola chu sepin khongai ta din chol dom hlon ta di nan tin azoting le na che tho ding a hi ati pe khatlanga anuza jiding pa hi hong ki vet sa tan anuza hong hol tai a inan la amodi tapon akoma te se pu chun a school apan nalang khon chi langa hol jing in ati pe tai hichi pe ta chun ni ha a upa zong hi hong tan anuza jiding pa chu to hong ki moto hlon tan amanin zong anuza thip mo hi tin niha thip mo hi tin akina do de ding hlon ta na hi anuza zong chun naw sung ho chu avet le a hi le chen sa mi ki hen na ho a hi in naw nei na mancha aman ji ho abonin an so en hi hiche chun a hin hedo tan prina zong chu hichilai muna ana hen jiwa naw ana nei sa jiwa hi anuzan zong niha ko ma chun prena zong khu ama ho zita ta hi ponte eini banga ana hianuwa ana mat jiwa naw anei sa jiwa hi hichi asei zo pharin amani chunga zong itabang ahung hlung ding ham aki het masal hlon tai amani zong thile thi hin le hin ati hlonin ahung lut masa pen chu voli zeng ding in aki go hlon tai kot kha chu ha lo loin alovin ako asap jing pharin gan sam le bola zong chu hichi ru machun achi hlon ta na hi anuza teni zong akisial thonin thi ho hi akichoi hloni na hi aga vo gura hi le gansamin athi mol chu amat petan amani zo chu ha voin avotai apen git hlon aka git hlon ho chu koima chan apolanga azading la ompun ho halloween akizam hlon ta na hi hichi zowa chu ipiti ta mi ti le gansamin program aman pha chu ahizadan hitan tin prina to amanin zong bolpe chu anapat hlon hitai hichia prina itinu hi azita ta ha ole khat hobang ma amo ki chep na ji ha koiham azouting in het do di wa hi bola hi bule me tha ding hin asol tawin ama zong anuza te ho kom hin achi tai ne ha chu agil kil ten hitan tin ama sape na chun ne thei ane sa ho chu ane ne nai ahin la ahilo lova ahin khoi gut pharin nihan bu ane nom ta hin hi le bola zong alung hangwal jingin neha chu ha pein ave ta na he akoma anuzan zong ahin mo pharin bola chu akidel pi gut jingin hi le bola zong alung hangin anuza lol chu ha me na me pe tai anuza zong athi jing ding a hi pharin wang phanum te in bola chu te shepi hin ahin ko to ta na hi anuza tenin zong zam do ding lunggel chu angai to hlontan in la ho chu avet le hlona hi le zam na theiding khat hi ahin mo do hlon ta na he gu thimin amani zong akithol do thor hlanin to lang hi ahlung hlon tai neha zong chu gari anung lang hin akiselin
anu zawang chu akeng akibai sa sa in a in khel langwa in neu khat a chun alut kit ta na hi niha u pa zong hin a hol hol na hin hichilai in hi a hung thlung tai aman jong gan sam ko ma chun a naw nu lim hi avet sein namu kha zengam ati pe tai gan samin wang koi ma cha hichilai hin a hung khat poi ati pe na hi niha u pa zong chu ga ki pat do ding atia hi le a so pinu hi chu a hin mu do tai hichi phara chun gan sam chu a lolin amanin manghin na zo na sei a hi ka so pinu hoila ya hamtia ado te te ya hi le a khel langa niha chun he o a hin ti ta na hi niha aga avet to ki to che chun bolan jong niha u pa chu alu song en hin khet pe tai a hlu pharin gan samin song len ta kha chu ala in niha u pa alu chu atat chip jeng in hi nihan jong au pa thi aga amu chu seiding jong hetapun niha hi anaman kitlon tai anu za chu a hi le in sunga chun pasal khat pa chu to omin pasal pa chu a hlap god a hi chin slin ta ki hian a hi je chun a hlam thei tapun gan sama chu hichilai in langa a hung je chun anu za hi azam do go tai anu za jong chu gan sam hin amat do di chet a hin pasal pa chun gan sam keng chu atu pe jeng en a hi hichi partun gan samjong alung hang walin pasal pa chu ana that ta na hi anuza jong chu akeng anal sa sa azam a hi je chun gan sam chun adel phaki tho tho tan a hin man ki tai anuza le ni ha chu room chom chomin an hian tai bolan jong gan sam ko ma chun he o khat vei le le nei sol tan tu chung pawang atin a sei sei ki jeng na hi a taw tho tho jinga hi le gan samin jong bola chu a cheding in permission apetai bola jong phatichan akisim zol thet jengin niha na langjin a che ta na hi aman jong niha chu a cham ada chun football a pe pi jengin hichi ho chu anuzan amu phar chun aman jong akitom tom jeng tai gan sam jong a che phein anuza a bil chu a at pin avet sa ta na hi ima chala alo thei hlon tapun nihan jong ama le ma ki tharing atin a khut hi akyat ta na hi hichi chu mi phalo pu bola hi na hung do ki tan a khut hi ana khan pe in ana hu do ki de anu za wang hin zam do ki tho tho ring atin window ho chu a he hlen ana ki chom hlaki ta na hi gan sam te in ko hin mi him sanga ai zo chu a bongo hi a hi hichi hi anu zan jong a het je chun aman jong khat holoi asu lung nat nom ji in abong in pumachun abong chu to a hal tai gan sama hin bola hin te shepi te hon a hin mo phar wachun alungo anaval jengin ama hon i macha alo ji jong hetapo ven he alung han manachun bola chu gan samen ha voin avotai bola jong chu alung hang che che jingtan chemcha khat hi ki choin anuza holding hin a chi tai khatlanga ani ha kom hin prenan tuya hin domin ahung lu de ne nihan jong prena ko ma chu naji pa khun na vo vo jeng ji ham atia ado a hi le prenan jong a hin sei tai gan sam khu ka ji pa a hi pon ka pa a hi a hin ti tai hi chi thu ni han a za pharin a king wal jeng in a hi kanun jong ka pa thu sei ana ngailou zia ka pan a tha jeng a hin tua jong ei vo vo jeng ji hi a sei ka ngailou teng le nangin jong ka pa thu sei na ngaile na vo loading hi ati pe aji that jing thei chu mingol mong mong a hin ajinu athi zowa ko na ama hin achanu prena hi a hin ki chep na a naw anei teng le atha pe zia hita chu an om jeng a hin padu da alo ta ne theilo pa hi bola jong chun anuza chu mat ding atia a hol hol jeng a hi anuzan jong lampi hin ana chang tan bola hong pharin alu avo pen a khut a keng ho avo pe tan chemcha chun oi ho asut pe tai amun na chu gamsa hi atam zin gamsa ho ne dingin ada hlata na hi ina ko na chu ni ha zong a hung zam do hitan anuza hi to hong ki mu to ki hlon tai anuzan jong a sei pin bola jong ka hin tha hitan to awang ka zam lo ding a hitai ching ka tin gan sam jong ka tha tho tho ding hi ati pe ta na hi ani hlona chun gan sam te lang hin a chi ki hlon tan anuza chu a in chung lang wa hin akal ta na hi gan samin jong anuza ahung hi a het pharin in chung la chun aga kal ta na hi le anuzan jong alu a hin vo pe ki tan thi mola chun ha chepin gan sam chu a zep zep zinga hi le kho hello wi dom tai numei a bol gen thei jidan ho chu anuzan jong a gyal do in
gan sam chu ina kon chun ason hlata na hi te sepi jong chu thunom hilo neha chu tha ding atin chema hin asat jenge te sepi hi akyang zia kal to thailo hin nehan jong het hela chun te sepi hi ana that tai hita chu anuza ahin neha ahin prena chu ana so chawa hi tai goltho thusima ki chaina chun hong ki vet chain prena te ho gansam te ho chu kumsom ni wal hichilai ina chu anom wa hin gansam hin achanu prena chu to cha git veijen ana nei hlon hin sagi chu atha ahin hat chu athisa pe nga hi gansam le bola hin ami tha le le chu somle thumlang ana hin hichila chu bola hin mi ko jen ana su se da hi anuza le niha bo hi ana so chalon na hi Hello, mudina so pi ule naute loila pai ti ho. Tuni na kongwa kasi nom sa hile. Kinzong YouTube channel. Sangboifamily ti kanain. Kakyaw nila swat pi hitan. Hila insunggen teha sa boy kizi chun. Di bangin nakichi pitay pon. Hila to ay athap kita pading. Ay tay chana chi piling ti kalunggelahin. Hizi chun nang honzong ni kito pi win lang. Nito sa win lang. Kay channel zong. Vision in the ball pi win lang. Like, share, subscribe, comment zong ni the ball pi win. Tiyan na ngailou na ako kayo tumi na hi.